Entre tes mains et mon avenir, entre tes reins, tout au fond de toi, je me sens si bien que j'arrêterai le temps. Jusqu'à demain, il faut que tu saches que sans toi ma vie se gâche. Et quand tu m'enlaces, c'est le désir face à face. Et malgré le temps qui passe, jamais mon corps ne se lasse. À toi je m'attache, l'amour prend toute sa place, baby. T'en vas pas, reste là. Je me donne à toi. T'en vas pas, dis-moi tout bas que tu m'aimes. Je t'aime. T'en vas pas, reste là. Je me donne à toi. T'en vas pas, dis-moi tout bas que tu m'aimes. Attends. Je me noie dans tes yeux. Je me noie peu à peu dans un va-et-vient. Tu me retiens, c'est la séquence câlin jusqu'au matin. J'aime quand tu me dis, Surtout prends ton temps, bébé. ça y est, tu as gagné. Je t'aime. T'en vas pas, reste là. Je me donne à toi. T'en vas pas, dis-moi tout bas que tu m'aimes. T'en vas pas, reste là. Je me donne à toi. T'en vas pas, dis-moi tout bas.
isanganiro. Kaze murakaza muronke ibitahako. Ubanga ndamuvuma, ubakunda ndamuvumereza, jewe sinihaya. Kaze murakaza mugira umugwizaye. Kaze murakaza mugwiza abana ye. Kaze murakaza mugwiza abagenzi ye. Kaze murakaza mugira umuryango iwacu. Kaze murakaza mugira agateka ye. Ubanga ndamuvuma, ubakunda ndamuvumereza, jewe sinihaya. Kaze murakagira urugo rwuzuye. Kaze murakaza mugira amasaka. Kaze murakaza mugira amasabo. Kaze murakaza mugira imirima. Kaze murakaza muronke ikiyona ye. Ubanga ndamuvuma, ubakunda ndamuvumereza, jewe sinihaya. Wino shugwe ryanje mwongorera akajambo, naguhisemo kuzomuri ruhande, kuguma jenyene siyo mahitamo, akababaje umutima kazindura amaguru, nyegera duhuza urugwiro, amasaziro yanje ni wewe, ni wewe. Nothing can change my mind. We gonna be together. Egera rino maze nkanje numva ico umutima ushaka. Ndavuga duhure nkubwire umenye ko bose mbatanze. Narakwikumbuye.
Tugimana kandi ururimi jewe ndayize kone ariko ijambo umushinga ntaye Emmanuel Mwabyareba n'umupastori wiwe no umushinga ntaye ijambo cyo maze kuhumuriza ayo makeye ufise nureme icyatuzanira bazanye n'umutima w'urukundo nk'uko wabonye twamusabye twari tutangatana nagomba mbere kumbure tumaze turabe akakarine umubiri tuwusome imbere y'uko because he loved us, because they love the family of Atanas. Mumiseze nashina njanje gusaba umugeni namwiyuhi muta umugeni ndamukwere ariko mugabo n'abangana bashura tugenda gutora ibipanze narasubira uno munsi rero naje nipanze naje n'umusina ntaye nyarwabo naje nipanze nje gusaba umwumwe ndamutware rero ngira ngo urabona yuko n'amacumu icumu n'umugabo urabona yuko risize urabona yuko umukozi wagize rusigiwe bana beza kuri ubu namusubira narizo kurangira narizo kuraneza muyo mugeni nazo gusaba ndantahane hanyuma abageni inshuti n'abana bahuzuga understand the English, they came here to look for a bride, for a wife in the family of Atanas. The family of Atanas has many girls. They choose one, and the family of Atanas promises them to give them one of their girls. So they are given the
hanyuma mbaze hari yuko nk'uko bavuga ati efusereje mbaze yuko arimo ntakagenda kukuzanira ubunyene nawe ugira ko mu mundi w'igisagara yewe batanatu nitwisubira ko nituyanga amasigara ubunyene baramukuzaniye neza cyane. Every time they say the truth, so you blind, the girl is coming. You will, as I said, they have many girl, many bride. You will shoot whoever, they will shoot whoever they like. Ndakuraba urazi abakobwa mu gihugu cyacu mu muco wacu baba mu ruhimbi. Reka ndakubahamagara iyo bari mu ruhimbi iyo bamara kumuganya icara utekanye umutima uri hamwe uturiye araje uramubona umushaka. Nari kwicara ariko ndamubonye kuko ugabanya inka utegereza kwicara uko yibonye ndicara kandi sizokeretse umwenda sizokeretse zana ndicara Alo muruguni ngira banyuza kwemerera anati ariko nakubwiye ko dufise benshi nizera kudahumbi nibume nawe amazi matakuhuma ndatiza marinete uratiza marinete brani ariko twebwe nitujya turakuha akushaka leo uko sisi ndashimye no kuzabona
mbaze hari imbere muhungu wanjye wumvire neza urabe neza ukanure afise abakobwa benshi kandi bose beza ni beza ni mubi ariko urabe ntabe yakuguriye ntabe yaguhinduriye byaguruka ucuranga niyo utabona neza upfumutira amarinete urongera amabari kugira ngo uno munsi inka twagabanye tugende twitwaye ariyo wameze nta n'umwe ari nakubwiye yuko ari benshi nakubwiye ko mu rugo kwa Tanazi hari abakobwa benshi nzanira kandi bose ni beza nzanira nyakuri ntabwo batereka turimo turabarondera n'isoko n'abana baronka nzanira nyakuri mutamu twumvise benshi ndafise abandi baraza ufite ubwoba ndabufise nyene uko wangamene kwange kumbira nyarukana bisa abasore ngaba kawe kamora mu bitekerezo zakubera igihango muri rubanda you my bestie urakabajuni kundira nzokujana mu biyaga bigari ndakwereka inshuti n'abagenzi nothing can change my mind we gotta be together egera rino maze nanje numva ico umutima ushaka tebuka duhure nkubwire umenye ko bose mbatanze narakwikundiye baby oh narakwikundiye baby oh baby oh narakwikundiye baby oh narakwikundiye baby egera rino maze nanje numva ico ubizi namaze kurambirwa kuko umaze kumpenda ukanzanira utariwe oya mwana wewe turakundana tutigera kwenda nari ntituzogikwigera tuguhemukira nari gukundana nyarukiriza hanyuma ndamutaha ntugire ikibazo urabazanyira mutima urabona ko amacumu asingiye izi n'ingingo turayibona ntangorane sore yanjye ngira ngo turakwizeye irakanura ni neza cyane ubundi twari kukwezi ni neza cyane ubundi twari kukwezi ni byo bivuze rwose
wacha. Nubulira umenye ko warate, umenye ko wihenda. Ndakurahiye. Nubulira. Utawa. Ndizeye yuko sakume. Ariko mugabo sakume. Muzobona leka humani leka maze kandi mabusore wanjye kanura rero mugabo kanura ubone zo kuraba ntabwo yoroheje reka turinde reka turinde jana Mungu wa jana hama uhite Mungu wa Israeli zongo ngozo toro kugira kabi ego no yenyene Wafuzanya kuboko yashenye asigaye n'ubutwa niwola koma maskari twese Mungu jana rero tugende mushena nawe rero waguhaye niba twaguhaye wereke ikimenyetso ko wemeye twariwe ntabwo nuko nudatwereke ikimenyetso ngo utwereke twariwe ko unamwemeye urabona ko nawe waduhenge uri humura nawe ndaguhumuriza humura umuhungu wanjye mwarira reka rero cya kimenyetso k'umugore usaba aragishyira ku mutekano ndatekanye ndaturiye aguhaye He shoots one of them. Now he saw her blood. Now we would like to get a sign that he accepts our girl. And the sign is that General Seri. Avant yo chérie, ça la qui passe. Côté
ya kipekee, unanibembeleza, unanifanya nahisi mimi mfalme. Nani kama mimi mtani hapa? Watu wenye wivu, usijali mambo yao, kelele na vitisho wanileta karibu nawe. Roho yangu ikiuma, napata hifadhi kwako. Kwa hivyo mpenzi wangu, tembea sasa, tembea, leta kidole pete. Penzi wewe, nitakuvisha pete, pete. Watakuta wakijipotu, wakijirembesha na mavazi yao. Nakubali kweli ni moto moto, yanavutia, lakini usiwe na hofu, kwako mimi sipanduki. Usitishe baby, kelele za umbu. Mimi na wewe tuko ndani kwenye shindano wala mapenzi. Umetapiga kelele lakini kamwe itopoi. Umeteta kama napenda kutazama viumbe kina dada. Nasema pole, tarekebisha. Kukupoteza mpenzi, taruka kichwa. Umenijali kwa hali na mali, umenijali baby. Kuna mwengi natani mapenzi lako. Umenijali kwa hali na mali, kwa hali na mali. Mwengi natani mapenzi lako, penzi lako, penzi lako. Tonight, usiku wa leo, nothing stands between us. Oh, you need to know that we've got to make this right. I can never let you go, and it feels in the love we share, feeling you everywhere. For you have no doubt I'm your girl. And it makes me crazy when you don't trust me, when there's not a thing I wouldn't do for you, baby. If I have wronged you, baby, I'm sorry. Kukupoteza mpenzi,
tapata kicha. Umenijali, tanipa, tanipa. Penzi lako baby, wakali la mali, Tanipa penzi lako, penzi lako tamu tamu, penzi lako, chumvi kiasi, penzi lako baby, chumvi kiasi, chumvi kiasi baby. Yeah. Fraja, umenijali kwa hali na mali, penzi lako kama sali kwangu wewe mkali, waunibembeleza kama arcade guitar navyocheza. Waunibembeleza kama kidum bossa navyoimba. Umenijali kwa hali na mali, umenijali, umenijali, hakuna mwingine atanipa, tanipa. wakali la mali, Hali na mali. Sinzi igihe nsigaje ku isi, sinzi umubare w'inyenyeri, ariko hari ikintu kimwe nzi neza 100%, nuko ngukunda. Yehehe, wowe nzirigera ku munezero wanjye, umutima wanjye wawuhinduye iriba ry'akanyamuneza. Indoro yawe inkoraho ntashyikira, umva ndagukunda, ndagukunda, rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo, nkumva naguhobera gusa ngatuza. Irukundo rwanjye, irubavu rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho, ndagukunda. Iyo nkozeho numva umubiri rusubijwe, nkundi yose kugasekundeba, biryohera umutima wanjye. No mu bandi mba numvurisha amaryanjye, ni wowe mwambaro nambara nkaberwa kuba kure yawe. Let's
kama ni mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia, na kama uridhiki, na mbona hujasema ili niweze rekebisha? Nilidhani mambo shwari, nikiamini uko wangu na kukusifu kwa uwasasi. Hujali tena hisia zangu, sijui tunapokwenda, lakini najua tulipotoka. Kutoka sitoki, nimetekwa nyara, kwacha siwezi, kibarua ngumu, na sina nini nitafanya uridhike. Nimetekwa ndani mtandao wa mapenzi, usila kuomba unitake tu bila mateso. Sama, nimesama ndani ya bahari na penzi lako, siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma, usijielewi. Haya mapenzi ya fujo hayafai. Kama unanipenda, jaribu kunipa raha. Mina shanga watu wakisema eti tunapendana, japo tunasazana. Ni vizuri mami, nyumba kuwa na siri, lakini jaribu suluhishe. Bila hivyo itakuwa mchezo wa kuigiza kwenye mambo bandia. Mimi sitaki mambo ya kujifanya eti tunapendana tena tunatesana. Nimejaribu sana kujitoa ndani, kila nikipanga na pangua mwenyewe. Natamani sana ungelewa hivyo. Mimi mateka, mimi pumbafu mapenzi lako, nieleze ni lini nitakuwa huru. Tazama, tazama yo penzi lako, siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma, sielewi. Haya mapenzi ya fujo hayafai. Kama unanipenda, jaribu kunipa raha, jaribu baby. Mambo ya kunifanya kumbafu haifai. Mambo yo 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 haifai. Jaribu baby, suluhishe. Nimejaribu sana kujitoa ndani, kila nikipanga na pangua mwenyewe. Natamani sana ungelewa hivyo. Mimi mateka, mahabusu mapenzi lako, nieleze ni lini nitakuwa huru. Siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma, sijielewi. Haya mapenzi ya fujo hayafai. Kama unanipenda, jaribu kunipa raha. Mapenzi ya fujo haifai. Yo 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 yo. Kama unanipenda, jaribu kunipa raha, raha baby, jaribu yo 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 yo. Kama unanipenda, jaribu kunipa raha.
karibu baby. Mambo ya kunifanya kunafuu haifai. Vipi mimi taweza kuishi bila wewe, ukinia tukienda zako penzi wewe. Kama ni ukweli yale nasikia kwa majirani ya kwamba utakuja kwenda zako, uliniahidi tutakuwa tukijadiliana kama swali yangeleta utata. Kwa nini chini unanificha yanayokusinya, lakini unayosema kwa majirani? Kwa nini kando unanificha yanayokuudhi, lakini unayoteta kwa marafiki? Ukiniacha nitalia, ukienda zako nitabaki naumia. Kama ungelijua uoganilao kukupoteza, ndio nasema baby, nakuomba please baki na mimi. Nasema penzi, nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi ya kuanza tena, tunayo nafasi ya kujikosoa, haturudi nyuma kamwe. Watu wanasema kama karibuni wewe unaoa tena, na kwamba nianze kujipanga. Si ukweli, nimekataa. Ni tahadhari kubwa kwangu na unanitisha, sijue nimekosea wapi. Uliniahidi kama kila jambo lote la nyumbani ni muhimu kuliweka wazi. Nikukishenge uguma buligi umbalaza kandu zikungukunda nanje nakukunda yo. Nikukikundo kumune umujenya ukicha matwe ngukunda. Ukiniacha nitalia, ukiendeza kutabaki naumia. Kama ungelijua uoga ninao kukupoteza, ndio nasema baby, penzi wangu. Chap chap in the bando, I don't wanna look like it.
Nicyo gituma rero uko yabisabye ukwiye kubereka ab'umuryango wacu namwe mutwereka ab'uwanyu hanyuma twese duce tuba umuryango umwe. Now it is the presentation of the family. Nk'uko mubizi
bamwe turiko turanyerera ariko bavuga ngo irago yicunguza icumu. Je rero ndirago hariho icumu kuko iminsi irakumara itakubwiye. Ejo hari aho mutazoba mukibona ariko hari aho mubona iryo cumu naryo irashobora kubereka n'abandi. Nicyo gituma nsabye iryo cumu rize hano kuko je ubu ndirago. Igituma navuze uko nuko muzi yuko ndazi yuko abubu batamenya irago icari ico canke icumu. Irago n'akantu kameze nk'icumu gatoyi bakoresha mu novuga nko mu igihe inka irwaye bakamera nk'abayirasa kugira ngo amaraso ave ice itubuka yari irwaye nka malariya igacikira, ariko n'akantu gatoyi. Ubu rero je urundi akantu gatoyi ariko icumu naryo niryo rinini. Nicyo gituma rero kuko bavuga ngo igiti cumye cegamira ikibisi. Ubu rero je kirumye gihava gicika ariko ikibisi kiracyariho. But now everything became old. The one who had the power is the biggest, the elder one. So, and you see, because he's now weak, he does not have an energy like before. The one who can do everything is this one, he's the elder. He's the elder method. Murakoze cyane. Tugira Imana. Murakoze kumpa ijambo nk'uko babisabye. Reka nabereke umuryango wacu. Reka nsubire mbere kuri ababyeyi batwibarutse. Nawe yavuze ngo ni igiti kimaze kuma ariko turazi yuko ngo amatwi arakura ariko adashobora gusumba umutwe. Rero duhera kuri bene ababyeyi bacu batwibarutse. Umutama Atanazi Burundi ari hano n'umubyeyi wacu Scholastique hano. Abo ni ababyeyi bacu. Hanyuma naje hano nitwa Methode Muhanuka. Muhanuka ni izina rya sogokuru abyara papa hano, niryo zina bampaye. Nkaba nubatse mfise abana batatu. Umupfasoni wanje turi kumwe hano Muhanuka nawe nyene yitwa Yunia Nibona. Hanyuma umwana wanje mukuru ari hano yitwa Scholastique nawe nyene nishimwe izina rya nyinakuru. Hanyuma umuhungu amukurikira araho yitwa Julien. Umukobwa amukurikira yitwa Gisele ntiyashoboye gushika hano yasigaye muri Canada. Hanyuma hariho uwukurikira mu muryango yitwa Nepomse Muhanuka, sinzi ko ari hano hafi. Nepomse Muhanuka n'uyu hano n'umutambukanyi wawe ari hano nawe nyene yoza bakamubona yahaguruka bakamubona. Nguriya ya Nepomse umupfasoni wiwe. Murakoze
family. Sinzi n'abana bose ko barara n'abanyerege babona barahaguruka bose. Voilà. Ça. Umushikacu Maria hamwe n'umufasha wiwe turi kumwe hano Aloise n'abana batatu bari hano nabo nyene. We had the one hanyuma turafise undi mwene wacu Paterne n'umutambukanyi wiwe Jose Paterne. Dufise umuryango munini uradutunga. Abana umutandukanye wawe sizikara hafi. Tuko bien. Hanyuma hariho Thierry ari hano inyuma nawe nyene. Voilà, nguyu Jose umutambukanyi wa Paterne. Hariho Thierry ari hano. Hanyuma hariho Nadia. Hanyuma na Espoir umuhererezi wacu Espoir. Nuko hanyuma hari umuntu umwe nashoboye kwibagira umuyomba wacu hano umuhererezi mu nda ya mama Mariana. Hanyuma hariho n'abandi muzukuru ba Mutama. Voilà, Christophe ari hano muzukuru wa Mutama wundi. Hariho n'abandi muzukuru ba Mutama bavuye muri California. Hariho Didier. Hanyuma hariho na Tui. Abavuye i Washington nabo nyene Priame hamwe na Chukiwa. Umuryango wacu ni munini ntawo twoheza wose, hanyuma duhereza ko Anwarita naho tumuha amashi kandi turamubwiza cyane. Nuko rero murakoze kumpa ijambo, reka nibasubize. Murakoze cyane. Reka mumere amashyi umuryango munini mwiza. Let us clap for this land family. Thank you. Let us hear from our brother, our new family. Reka twumve uko umuryango wacu ushaka nawo abo mutuzaniye. Murakoze neza cyane. Reka byagurutse umushyira ntahe kuko niwe cyane azi neza imiryango. Nuko bashira ntahe bapfasoni baruka kugira impamvu mbanje kubaramutsa mu izina rya Yesu. Ku izina ry'iwanje nitwa Bigirimana Emmanuel. Uko mubona ngaha suri jenyine ndubatse. I greet you in the name of Jesus Christ. My name is Bigirimana Emmanuel. I am not
hanyuma muri make n'abatereye bagomba kubaza kubyagurutsa ngo babyaguruke mubone hanyuma mbone kubandanya. Before I present you other members of the family, I would like to show you first my wife. We have a family of 10 children. Hanyuma muri abo 10 babiri n'abigeme 8 n'abahungu. We have 2 girls and 8 sons. Muri uwo muryango w'ibanje w'abana 10 abigeme umwigeme umwe arubatse ubundi aracabana mu mashuri umwigeme One of my daughters is married, another one is still at the college. hanyuma muri abo bahungu babiri umwe arafise umugenzi wiwe bafitaniye abana 3. One of my sons is married with 3 children. hanyuma umuhungu undi n'uyu tuvuye ko agabanya uyu munsi izuba ryakabe n'umurango babona. Another son is the one who became the son of Noah of Atanas. Irindi jambo subiye kubasaba nongera n'abakenza n'abacungisha n'igikorwa ni ukuri muturabire murabona ko tuva kure tuze tuhave tumera nka bukere n'imba. Even know that we came from far. We would like to ask everybody to help us to work for us and to protect for us our daughter-in-law. hanyuma muri make rero nagomba guhamagara umushinga yitwa Asumani mwene wacu akashike hano I would like to call Asman, my brother, to come in front. ya hanyuma ubundi muntu nashaka gusubira kubyagurutsa ni umukwe wanje hajya yobyaguruka nawe n'umugenzi wiwe agashika hano. I would like to ask my son-in-law to stand with my daughter. ndafise n'ubundi kandi n'ubundi mugenzi w'iwanje mugabo ntimwave mugira ngo naraharitse nawe nyene byaguruka mukabona. I have another one, but going to think that I met polygamy. hanyuma turafise n'ubundi muhungu w'iwanje nyene nuko namubona hano murandabisha n'amaso gutama yitwa Godefroy sizi ko ba ayoba. I have my son Godfrey, I do not know if he is here. hanyuma muri make murabona yuko sinovuga ngo tuva hafi ngo tuva kure novuga ko tuva hafi. I cannot say that we came from far. Numagukiza iriya ntero ndacabandanya. We are close to you. hanyuma byagurutsa muri mushinga nawe ngaha. I would like to make standing about my brother Paul. hanyuma n'uyu mubyeyi hano n'umuramwanje I would like to extend my n'undi mubyeyi hariya singini bamenya n'amazina murandura uriya nyine yasigaye yicaye. n'uyu musore nyine n'uyu nyine n'umuhungu wanje byaguruka bakubonere naza kugira hanyuma muri make ubuzi ko ari ku ruhande rw'iwanje yohaguruka murabona burakeye.
to navigate another one. Nukuri kubera ibikorwa bimaze ibikorwa byo ngaha muri Amerika si umuryango munini mugabo kubera ibikorwa bibabonetse ko bashobora gushikana. I have a large family. Alright. Hanyuma rero muri make turabashimiye ukuntu mwatwakiriye n'abandi bose muze mubakorere natwebwe nitugaruka mu Rwanda nasize umuryango nasize umuhango nibaza abafise abana beza beza bazashobora kumukunda In brief, I would like to thank you. I would like to thank you for the great and beautiful hospitality. And we are more than welcome to navigate the other side of the family. We have beautiful girls on our side, and you are handsome boys. So feel free to navigate from this side to the other side. Thank you very much. imiryango yacu kandi tuyerekana n'ingene Murakoze cyane, murakoze cyane, thank you very much. Rero nakiri umukama mukamagire umwe asigaye y'umugahabwe muratubwira. ahubwo nyuhirira nyuhirira hanyuma mbese isoza Mushakuraye, mushakuraye, ufise amahembe manini y'uwudoza y'uwudoza ariko wowe umaze kubona aya macumu umaze kubona aya macumu ahagaze ngaho ntutubona yuko umaze kubona aya macumu ahagaze ngaho ntutubona yuko
front? Yeah. Okay. The next one is coming. Yeah, yeah. And then the first
Foi bater. It's catching up. Somebody's catching up. I can't even get a shot, man. So much Stephanie. Can you go there? Oh, I thought you called him. Hey, you went to the optical? What is that? They said there's a my shit is about to die right now, bro. whatever it is, I'm gonna move that bitch. I don't feel it, man. I really want to go home. Driving this time, you got this big house attached in it. The food and stuff. Yeah. That's fucking food and stuff, and I fucking ate that shit. I mean, yeah. Be full of yourself. I ain't got a problem with that shit, but don't bring that shit to me. Don't bring that shit to my attention. Don't disrespect me through your shit, you know? So fuck that. Like, fuck that. I cast her out. She took my shit. That's why I never had. I didn't get me gas. Kata kisha. That's why I never had. Kata with that car in. When I catch you think she all that. I was like, bitch, get off my seat. Yo, I couldn't. This is, man. I don't know.
bamukehera menye igitereko bakuna yo muri rero arashimura mushima bitaye nuko rwima mushima naye rero murakoze cyane ko twebwe ntitwashaka ko tubaha agashingura cy'uko mutaha twagomba ko muguma nayo agashingura cy'umu ndetse n'abakushingura icy'umu kuko tuzahaguta hanyuma ntabatabirira kubwe kuko n'ibindi naguhaye ntiwabimaze byakomeye urugo mushina nawe rero sinokwica kandi sinokwimukumeninda kandi tukukana ubwo rero kubwanjye ndabona bwije ntabukwiye gutaha ahubwo urare turare tukamagira hanyuma no kuzuka ndakwerekeza ntabwo ngashingura n'umuntu akavuga ariko gutaha ndane n'ukuri witaye nona ko twavukanye utahundanye bavukanye sagashindira gusa ndindira mugashiki mwisohoze mugende mwitsindagira mwifashisha murabe mudakabarire ntimwave mugwa mu rwanda ahasigaye murakoze twabashimiye cyane muri abantu beza muri abagabo b'urukundo muri abagabo bitonze nari ko umuhabo mumbwira mugateba cyangwa mukatugora ariko twaganiriye nk'amasaka y'amashyirahamwe mwakoze cyane n'ejo nk'uko twabivuze abakobwa barahari kandi mwabonye mwabonye ab'inzobe mwabonye abirabura mwabonye abarebare mwabonye abagufi mwabonye banini mwabonye bato bato abo muzoshaka mwabonye basabaje gusokoza imisatsi ya kizungu mwabonye n'abanatirere byose birahari karibu rero iwacu nta kibazo cyane gutaha icyambere cyose ntabwo gushima tugashobora gusubira n'umuhiro ndawushimye cyane uragaba nk'umugabo nyamugabo n'abandi tuzagira ati inzira nziza ucamo kabiri n'ejo ucangaruka ko nanjye mfise imisoro myinshi nk'uko urumuri rusiga emwe hirya y'ibyo muzomura nzogaruka bari twiyumviye kuzoza gukurayo umukobwa umwe iwanyu nawe tukabikura ariko ikibazo twagize ni uko twumvise ko mufise bake mufise babiri gusa ubu rero ntabwo mufise bake tuzokomeza tubaha abakobwa bacu tuzoronderera hafi murakoze reka sinabiri gusa aba bari gukana babatwara ni benshi muraje namwe ko nta kibazo nawe babiri tuzokwiraza ntugire ikibazo n'abandi ngabo ni benshi ni nawe nabo ntugire ikibazo hanyuma tuva kure bamwe mbere barabona mu miduga ubu ntibutangazwe n'uko kumbure mubona tuzerekana tuzerekana agomba kure muva hafi avuye kure atubaho
minota mike ubushisha ubukoze n'izusha kubw'ibyo rero nizera aho hakurya ya Toronto atayiko reka turangize ntabwo tuze kuraba ko bamwe bazabamaze kujya mu mbuga nicyo tukavuga tuboneye ko muri no kubasezerana nuko tubirima bashinga nawe bapfasoni namwe mwese mwadufashije uru rubanza mu izina ry'umuryango wa Tanazi twagira ngo tubashimire ukuntu mwadufashije kwakira aba bashyitsi none urubanza rukaba rurangiye neza abafise icyo banywa icyo kunywa biratahari mukomeze mwicare tuganire hanyuma abashobora kwisoza bashaka kuja kure cyangwa ngo bazoja ku kazi nabo turabasezi bagenda amahoro ubwo rero tukaba tubashimiye nejo ubundi tukazotubatera akamo kuko urubanza ruracyahari murazotwita